Ga i dri phwys o foron, os gwelwch yn dda, gan Elinor Wyn Reynolds. Pan ti'n dysgu Cymraeg, mae'n bwysig adnabod dy lysiau, ac mae gwybod y gair am foron yn hanfodol. Am dy helpu i weld yn well. I graffu'n bell tu mewn i'r treigliadau a thu hwnt i ferfau. I beidio baglu dros gystrawennau a gwneud ffŵl o ti dy hun. A ti'n eistedd mewn car cŵl gyda dy fêts yn hongian allan yn chillio i guriad y grŵf. Yn gwrando ar dâp o frawddegau Polly Parrot yn yr heniaith sy'n llond ceg ond yn cynhyrfu'r gwaed a symud y traed. Ti'n clicio bysedd i glec y Gymraeg sy'n bigog a llyfn yr un pryd. Mae'n dy ddenu di i lapio dy dafod o'i chwmpas a gwneud i ti wenu. Ambell waith mae'r llif yn rhy gryf i nofio yn ei erbyn, ddyn, felly plymia i ganol y Gymraeg. Wedi'r cyfan, os mai hi yw'r du newydd, fyddi di fyth yn mynd allan o ffasiwn.